Mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Merhaba arkadaşlar. Nasılsınız bugün sizler? İyi misiniz? Umarım ki iyi olacaksınız. Ben çok iyiyim ve bugün çok özel bir tarifle sizinle birlikteyim. Ve bu tarif nedir? Onu söylemekten önce benim kanalıma abone olmadıysanız şimdiye kadar şimdi gidin aşağıdaki abone butonuna basın ve yandaki zili de basın ve benim videoları beğenin ve ailenizle arkadaşlarınızla paylaşarak benim leziz yemeklerin tariflerini yiyin. Ve bugünkü özel tarifi et, tuzlu ettir. Bayramdaki özel şey et. Çünkü Kurban Bayramı etten olur. Onun için sizlere bayram özel tuzlu et tarifini getirdim. Şimdi malzemeler neler bakalım, ona bakalım bir. Şimdi burada biz et aldık. 1,5 kilo et aldık. Burada ben bir masa kaşığı sarımsak aldım. Yarım masa kaşığı da zencefil aldım. Burada 3 biber aldım. Bu gördüğünüz gibi yeşil biberler. Ve buraya da domatesler aldım. Bu da 3 domatesler ve bunun dış kısmını ayırdım. Bunlara 4 kestim. Burada da yarım bardak yağ aldım. Bu 1,5 çay kaşığı tuz. 1,5 çay kaşığı da karabiber aldım. Şimdi yapıma geçelim. Şimdi arkadaşlar bakın biz önce bir tencereye ocağını koyduk ve ocağını açtık. Yüksek ateşte açtık ocağını. Şimdi de bunun içinde bizim yağ ekliyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Evet. Şimdi de bizim zencefil ekliyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi de bizim sarımsağımızı ekliyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Ve bunu biz 5 dakika pişireceğiz. Bunu kahverengi yapmayacağız. Sadece 5 dakika pişireceğiz. Bunu kızartacağız yağ içinde. Ve bizim ateşte ortadadır. Ve bunu orta ateşte pişiriyoruz. Şimdi de 5 dakika oldu. Şimdi bunun içinde biz et ekliyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Ve şimdi bunun kaşığını saldırarak pişiriyoruz. Şimdi bunu şöyle 10 dakika pişireceğiz. Kaşığı saldırarak rengi değişene kadar 10 dakika pişireceğiz. Şimdi bakın bunu 10 dakika pişirdik ve bunun rengi değişti. Şimdi de bunun içinde bizim biberler ekliyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi domates ekliyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi de bunun içinde bizim
tuzumuzu ekliyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Ve şimdi de biz buraya 1,5 kaşığı aldık ama bundan 1 kaşığı sadece biz ekleyeceğiz bunun içinde şimdi. Şimdi 1 kaşığı ekliyoruz. Ve şimdi de bunun içinde bizim suyumuzu 1 bardak su ekliyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi de bunu karıştırıyoruz ve bunu 1 saat ya da 1,5 saat ne kadar zamanda bu et bizim yumuşaklatırsa o kadar zaman bunu pişireceğiz. Önce 1 kaşığını saldıralım. Ve biz bunu alçak ateşte pişiriyoruz. Kapağı kapatarak bunu alçak ateşte pişireceğiz ve 1 saat sonra bunu bakacağız. Oldu mu, olmadı mı? Şimdi arkadaşlar bakın biz bunu 1 saat pişirdik. Şimdi bunu bakalım açtıktan sonra nasıl görünecek. Evet. Şimdi bunun içinde biraz su var. Bunu biz kurutulacağız. Böyle kapağı açarak bunu pişireceğiz. Ve arkadaşlar siz biliyorsunuz ki bu bizim bu kadar ne kadar da sıcak oluyor. Onun için biz çok hızlı yapılan bir sizin için tarif getirdik. Ve evet bunu biz yüksek ateşte pişiriyoruz su kurutmak için. Bu biraz katılaştığı için bunun içinde biz kaşığı saldıracağız. Bunu yakmayacağız ve kaşığını saldıracağız şöyle yavaş yavaş. Çünkü bu ondan yakar. Eğer biz kaşığını saldırmayacağızsa bu yakar. Onun için bunu yakmayalım da kaşığını saldıralım yavaş yavaş. Ve bu şimdi bakın su kurudu. Şimdi bunu 5 dakika biz alçak ateşte pişireceğiz ki bunun yağ üzerine gelsin ve kaşığını saldırmayacağız şimdi. Çünkü suyumuz kurudu. Bakın şekli budur bunun. Bu şekli olduğunda siz bunun alçaklatacaksınız ateşe ve 5 dakika pişireceksiniz yağın üzerine gelene kadar. Bu yağ sadece 5 dakikalar üzerine gelmek için. Şimdi bakın arkadaşlar biz bunu 5 dakika pişirdik ve bunun yağ üzerine geldik. Bakın şöyle şurada. Bu yani hazırdır. Şimdi bizim kaldığımız karabiberi bunun içinde ekliyoruz. Ve sonra da kaşığını saldıracağız. Ve ocağını da biz kapatıyoruz. Bakın arkadaşlar şöyle bu bizim hazırdır. Şimdi bunu tabağına ekliyoruz. Şimdi arkadaşlar bakın biz bunu çıkartıyoruz tabağına. Ve bakın bundan ne kadar güzel bir koku geliyor ve bakın görüyorsunuz ki ne kadar da lezzetlidir, ne kadar leziz görünüyor. Bu çok lezzetlidir. Siz bunu deneyin evde. Umarım ki beğeneceksiniz. Ben de bunun kokudan bunu çok beğeniyorum. Ben de ilk defa deniyorum bunu. Şimdiden yiyemedim ama bu çok
leziz ve hızlı oluyor. Ve ben şimdi oturuyorum sofrada benim kardeşimle ve bu bayramda özel et, tuzlu et tarifi sizinle bugün yaptım ve umarım ki beğendin. Çok hızlı oluyor ve bayrama özeldir. Bayramda etsiz bir şey olur, öyle olur mu? Hayır, öyle olmaz. Çünkü et bayram, bu kurban bayramdır. Kurban bayram yani et bayramı. Ve bugün benim kardeşimle geldim sizinle ve size bir daha bayramımız kutlu olsun. Kurban bayramımız kutlu olsun. Ve şimdi bununla birlikte videomuzu bitirdik. Bana dualarını da hatırlayın. Allah bize güvende tutar. Bizim üzerinde bereketlerinizi, rahmetlerinizi oluşturur. Bununla birlikte videomuzu bitirdik. Eğer Allah isterse biz bir sonraki videoda görüşeceğiz inşallah. Bununla birlikte güle güle. Güle güle.